Turang ras senina i bas kekelemen Tuhanta Jesus Kristus, simulai me perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Pemena lebe ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 317, ayat si pemena kari ras si peduaken. Sipuji Tuhan arah geluhta si inget tetap ngaruhna banta, ban keleng atena nebusi kita terkelin kita si tek man bana. Sipuji Tuhan siendeken ras umputenna. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, ban keleng atena nebusi kita, terkelin kita si tek man bana. Si peduaken. Segedang geluhta inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah bana, tetap ukurta rembak ras Ia, erban si erguna, ula erleja. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami, si ringan bas kursi kinirajan Surga, ngataken bujur kami bas kerina pasu-pasuNdu Tuhan, i bas penemani pengkawaliNdu kegeluhen kami. Igejap kami Kam hadir i tengah-tengah kegeluhen kami, Bapa. Melakoken kami aktivitas kami bas wari enda alu mehuli bagi senturu ras peratenNdu i bas pengajariNdu, Tuhan. Tetap kami erpengendes man baNdu, Tuhan, terlebih i bas berngi enda ate kami ngumputi kerna perpulungen jabu-jabu kami. Bapa, idah Kam kerna situasi kondisi kecibal kegeluhen kami, situasi tengah-tengah doni enda, Tuhan. Bahan Bapa gelah ola erbanca kami celus, tapi reh gegehna kiniteken kami man baNdu. Bapa, tik nari aloken kami me kataNdu, sisehken kemahenNdu si la serta enda. AjariNdu kami, ya Tuhan, berekenNdu Kesah Si Badia erdahin, gelah iangkai kami kerna sura-suraNdu nandangi kami arah kataNdu sisehkenNdu man kami, ya Tuhan. Reh dage Kam, Bapa, ngerana Kam, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Jesus Kristus, Penebus kami. Amin. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda, ibuat i bas kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Kitab Jesaya, bindu 45, ayat 22 seh 25. Ras-ras kita ndengkehkenca, iogeken kami i jenda nari. Mari dahilah Aku, maka kam Kukelini, o kam kerina manusia i doni, sebab Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa. Tapi kerina kalak si ernembah ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu. Tapi kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan. Si barendam kata Dibata. Syalom man banta kerina. Syalom. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Tema PJJ-nta i bas berngi enda e mekap, Dahilah Tuhan. Ibuat i bas kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 27. Judul i bas perikop i bas renungenta enda e me kap, Tuhan doni enda ras gana-gana Babilon. Janah pe i bas terjemahen Lembaga Alkitab Indonesia nina, seruan kepada bangsa-bangsa supaya kembali kepada Tuhan. Adi siperdiateken konteks i bas perikop enda, maka nterem jelma gundari si nembah man dibata-dibata si deban. Lanai ia nembah man Dibata si tuhu-tuhu. Bangsa Israel sendiri si enggo nandai Dibata, lanai ia erkemalangen man Dibata. E maka isembahna dibata-dibata si deban. Teks PJJ-nta sekali enda ibenaken alu kata pengajuk si isehken Dibata arah Nabi Jesaya si sangana i bas pembuangen i Babel. Perban keleng ate Dibata bangsana, maka la atena bangsa enda terjerumus lebih dalam. E maka isadarkenna bangsa enda. Nina Tuhan, "Aku ngenca Tuhan si ngasup engkelini geluhndu. Gana-gana berhala la ngasup mengkelini manusia, tapi enda kerina meneken manusia." E maka iperentahken Tuhan manusia ndahi Ia, ertina berbalik arah dibata-dibata si enggo isembahna ndai. Enda me seruan bertobat guna nadingken dibata-dibata si deban, janah ersembah man Dibata si Mada Kuasa. Turang ras senina, kinatana i bas kegeluhenta si gundari, megati i bas kegeluhenta kita erdua ukur erkiniteken. Menam-menam bagi si nggelem si bakut. Tuhu-tuhu turang ras senina, adi nggelem si bakut enda, adi tanggung-tanggung si gelem, uga pe mesuing ateta banna. E maka erkiniteken si tuhuna harus secara kiniteken si paguh. Ula bombang-bombang. Sebab nina pe adi bas angkatan bersenjata nina, ketika kita bingung, ketika kita ragu, lebih bagus pulang. Kerna enda adi sipaksaken kari uga apa pe terjadi hal-hal si la mehuli, si merugiken kita. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, situasi virus corona cukup erban kita mbiar. Kerina kita mbiar. Enda sada hal si la duga-duga kita reh man banta i tengah-tengah doni. Dekah enda kita nterem ngerana kerna kinierbagen. I bas erbagena kita kadang-kadang la siangkan. Enda turang ras senina, maka reh marakelesa ku tengah-tengah doni, kerina kita nggengkenca. Baik ia si agama berbeda, suku berbeda, kerina kita daten. Enda situhuna tujun Dibata turang ras senina. Lit ngenda nandangi kita kerina. Si dekah enda kita erbana-bana, sibabaken sikap egoista, jadi lanai lit kekelengen i bas kita. Arah si enda Dibata atena nuduhken man banta, makana banci kita introspeksi diri kembali, uga kerna harus kita nggeluh i doni enda, harus nggeluh si keleng-kelengen. Dibata si Mada Kuasa, si ngasup ngaturken perdalinen kegeluhenta. Adi sidah ndai bangsa Israel maka nina, perban buena perbeben-perbeben si hadapina i bas kegeluhenna, terlebih i bas situasi pembuangen i Babel, jadi sambarina Dibatana. Jadi situhuna turang ras senina arah kiniseran si seh man banta enda, situhuna harus memberikan kita sada kekuatan. Maka Dibata e ngenca Dibata si tuhu si ngasup mereken kita kemalemen i bas penakit, si mereken dalen pulah i bas kita menghadapi masalah. Jadi turang ras senina, maka i bas temanta enda ndai nina maka sidahilah Tuhan. Ertina sidahilah Tuhan enda, sitadingken me biak-biak si dekah enda si lanai erkemalangen man Tuhan, erpengarapen kita man Tuhan, gelah bicara uga pe dunia enda, kita tetap tegar. Kinitekenta tetap meteguh, la bombang-bombang, la bimbang, la ragu. Ula kekar bagi si nggelem menci. Bagi si nggelem menci dakam la tetap ukurna. Kadang ipulahina, kadang igelemna. Enam kuakap si perlu man banta, jadi siukurken turang ras senina i bas perpulungen jabu-jabunta i bas berngi enda. Maka ola siakap si latih rukur, adi sidah maka enggo melala kal ibahan pemerintahta aturen-aturen untuk menghadapi situasi si lit i bas tengah-tengah dunia enda. Kuakap arah gerejanta, arah Moderamen pe enggo ibahan aturen-aturen si harus sipatuhi kita. Jadi, turang ras senina, virus corona, mbiar kita situhuna. Tapi enda situhuna mesunah tambarna. Labo susah tambarna situhuna. Tambarna suruhna kita rumah. Ula kita ndarat-ndarat, e ngenca tambarna. Labo pindona senta erjuta-juta, ermiliar-miliar. Labo pindona bahan-bahan si la terbuat kita. Tapi kita isuruhna rumah saja kita. Cuman sada si perlu sipikirken turang ras senina, i bas kita rumah enda, uga makana pas perdalinen kegeluhen jabunta, bagelah siban. Nah, ertina makana i bas kita kekurangenta, mungkin banci kita ersinget man temanta, gelah banci i bas situasi si bagenda kita saling nehken kekelengen di antara kita. Jenda me situduhken kerna kekelengen si nibereken Dibata man banta, siaplikasiken i bas geluhta. Gelah alu bage, amin uga pe i bas doni enda, tapi kita tetap meteguh. Mari silakoken tema enda turang ras senina. Dahilah Tuhan, mari sirespon keleng ate Tuhan si enggo iberekenNa man banta, alu erkemalangen man baNa. Kesempaten enda sipake jadi titik balik guna kita tuhu-tuhu ertutus ate nembah man Tuhan alu bulat ukur, mindo pengalemi dosa dingen mindo penampat man Tuhan. Gelah amin kai pe si terjadi i bas doni enda, la kita celus, tapi reh gegehna kinitekenta lako rembak ras Tuhan, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas kursi Kinirajan Surga, bujur Tuhan, enggo ialoken kami sada bagin bas KataNdu nari. Enggo erpala-pala kami ngangkaisa, o Tuhan, peangkaken ku pusuh peraten kami alu kuasa Kesah Si Badia. Gelah alu bage Bapa tangkas KataNdu man kami, gelah banci meteguh kiniteken kami, ras-ras kami perpulungenNdu kerina lako ndahi Tuhan alu nadingken kiniteken-kiniteken si dekah, nadingken kebimbangen, nadingken kebiaren kami. Reh kami ku Tuhan, ngadap dingen erpengarapen kami, o Tuhan. PegegehiNdu kiniteken kami, Bapa, i bas situasi si bagenda, meteguh kiniteken kami, la kami celus, bekas penemani dingen pengkawaliNdu. Bujur Tuhan, reh kami ku Kam i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, Penebus kami. Amin. Sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 20. Ayat si pemena kari ras si peduaken, i bas paksa enda sipedalan kari kolektenta. Kitab Ende-enden GBKP nomor 20 ayat 1 ras si peduaken. Reh kami, reh kami ndahi Tuhan si Mbelin, bereken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Reh kami, reh kami, siendeken ras sumputenna. Reh kami, reh kami, dahi Tuhan si Mbelin, bereken baNa ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Si peduaken. Inget min, inget min, ngalo Tuhan. ras kita ertoto erbahan doa syafaat. Ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas enggo dungna perpulungen jabu-jabu kami enda. Bapa, kataNdu si enggo seh man kami me jadi gelemen kami, guna ngasup kami nggeluhken geluh kami i bas doni si dem kegeluten enda. Bapa, bage pe enggo ndai pepulung kami sada bagin i bas pemereNdu. Tuhan, pasu-pasu Kam persembahen si sitik enda, gelah banci muat bagin i bas pebelangken beritaNdu si meriah. Si tading bas kami, ajarindu kami makekenca, guna banci pakeken kami bagi arusna bagi si ngena ateNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna turang senina kami si lit perbeben i bas kegeluhenna, emkap keluarga turang senina kami, Bapa Edu Manalu. Tuhan, tuhu-tuhu idah Kam kerna keluarga turang senina kami enda, emkap kerna anak i tengah jabu, si Dea. Tuhan, idah Kam kerna lagu anak kami enda, Tuhan, si dekah enda la megiken ajar orang tua. Bapa, mindo kami man baNdu alu mesangat, o Tuhan, maka Kam dage si ngampeken tanNdu si melias ku babo anak kami si Dea. Pasu-pasu ia, Tuhan, bereken Kam pengertin man bana, bereken Kam kepentaren, o Tuhan, gelah alu bage banci ia nggeluhken geluhna bagi si ngena ateNdu. Hormat ia man orang tua, Tuhan, ibegikenna ajar orang tua, gelah banci, Bapa, i bas masa pertumbuhen enda pe, Bapa, la ia celus, tapi ingetna kerna keleng ateNdu bage belinna, Bapa. Bagem Tuhan, desken kami ku bas tanNdu kerna anak kami enda. Terlebih pe Bapa Edu, Nande Edu, Kam tetap si mereken gegeh kesehaten. Kam si ngajari ia, Bapa, Kam si mereken kebijaksanan man bana, o Tuhan, gelah alu bage tetap ia sabar i bas menghadapi dingen didik anak enda, o Tuhan, gelah anak enda pe banci jadi anak si erkemalangen man baNdu saja. Bage pe Tuhan, anak-anak di tengah jabu kerina pasu-pasuNdu, bereken Kam kepentaren, o Tuhan, gelah alu bage kerina erdalin bagi si ngena ateNdu saja, Bapa. Tuhan, ertoto pe kami kerna turang senina kami Nande Indra beru Barus. Tuhan, idah Kam enggo tuhu-tuhu ndekah kerna penakit si derita turang senina kami enda. Bapa, mindo kami perpulungenNdu alu meteruk ukur, Tuhan, gelah Kam dage si njamah turang senina kami Nande Indra, pepalem Kam penakit i bas daging kulana nari secara tuntas, Bapa. Gelah alu bage, Bapa, igejapkenna kerna keleng ateNdu bage belinna isehkenNdu man bana. Bage pe Tuhan, man Bapa Indra Kam tetap si mereken kepentaren. Kam si mereken kesabaren pe, Tuhan, gelah amin uga pe nande tengah jabu enda tetap ia ngasup sabar i bas ngarak-ngaraksa. Bage pe Tuhan, ertoto khusus kami kerna situasi keadaan i bas tengah-tengah doni enda gundari, o Bapa. Emkap kerna merebakna virus corona, erban kami mbiar kerina, o Tuhan. Bapa, Kam kap si mada kuasa, si ngasup naluken kuasa virus enda. Tek kami, Bapa, maka keleng ateNdu bage belinna nandangi kami kerina. Tuhan, mindo kami alu meteruk ukur perpulungenNdu, o Tuhan. Bapa, gelah Kam dage si pengadi virus enda, Bapa. Kam dage si ngkawali kami kerina, tutup bungkus kami kerina alu kuasa darehNdu si badia, o Tuhan. Gelah ola seh mara kelesa enda, gelah ola seh virus enda man kerina keluarga kami, man kerina perpulungenNdu, o Tuhan. Endesken kami ku bas tanNdu, tek kami bas keleng ateNdu, kami iberekenNdu kuasa, Bapa. Mekuah ateNdu, Tuhan, bereken Kam pe kesabaren man kami kerina i bas menghadapi situasi enda, Tuhan. Gelah kami meteguh kiniteken kami, sabar kami i bas menghadapi si enda kerina. Terlebih pe anjuren i bas pemerintah kami, anjuren i bas Moderamen nari, bage pe pihak terkait, o Tuhan. Bahan kerina enda lah gelah ngasup kami matuhisa, Bapa. Gelah alu bage, Bapa, virus corona enda pedas ndarat i bas doni enda nari, dingen gantiken alu berkat si rehna bas Kam nari, guna kami ndatken kemalemen ate si rehna bas Kam nari, o Tuhan, gelah alu bage, Bapa, ngasup kami pemuliaken gelarNdu si badia i bas kerina aktivitas kami, i bas kerina situasi pe ngasup kami ngalakenca bekas kuasaNdu dingen kekelengenNdu, o Tuhan. Bage pe, Bapa, ertoto kami kerna kerina ngawan perpulungenNdu, perpulungen jabu-jabu Jerusalem enda. Tuhan, la pe isebut kami sada persada, tapi idahndu kap, Bapa, kerna situasi keadaan kecibal kegeluhen kami, o Tuhan. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, maka Kam dage si masu-masu i bas perdalinen kegeluhen kami. Kam si masu-masu pendahin si dahiken kami pe, Tuhan, gelah amin kai pe si dahiken kami banci mereken hasil si terbaik erguna man kegeluhen keluarga kami, Bapa. Bage pe, Tuhan, Kam tetap si ngajari kami i tengah-tengah keluarga kami, guna banci, Bapa, meningkatken kiniteken kami, meteguh kiniteken kami lako ernalem man baNdu saja. Bage, Bapa, endesken kami ku bas tanNdu toto kami enda. Tik nari, o Tuhan, sedang mulih kami bas ingan enda nari, mulih ku rumah kami, jumpa ras keluarga i bas keadaan mejuah-juah, la kurang kai pe. Terlebih bas mentasi berngi enda, Tuhan, temani kawalindu kami dingen tutup bungkus kami alu kuasa darehNdu si badia. Babo si enda kerina, Bapa, alemi Kam salah dosa si ban kami, sebab reh kami erkiteken Yesus Tuhan kami, si enggo jadi kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.